Ceathramhan cruaidh, bha sin ann an cuid sin ann, an truagh, nach biodh cus againn. Rud sam bith. Ceathramhan, dìreach flùr is salann. Sin ceathramhan, flùr is salann. Fodhla, well, tha mi a' smaoineachadh gur e sin as fheàrr air ròin broinn. Aha. Ceathramhan. Cha bhiodh shortening no sìon ann, uaireannan sa gheamhradh. Cha bhiodh beinn ann nas motha. Gheibheadh na ceathramhan a bha sin flùr agus uisge agus salann, cha robh an càil annta, 's ann gu robh iad cruaidh gu dearbh. Agus an robh gan dèanamh ann am pana? Gan dèanamh, dìreach, bhiodh iad ann am pana, bha iad gan gearradh leis an sgìre an àite 's a bha gan dèanamh mar a bha briosgaidean, bha iad gan gearradh. Oh. Dèanamh squares, you, cottery squares. Okay. Ceathramhan. Ceathramhan. Dìreach, bha mi fhìn leis a sin uaireannan leis na briosgaidean. Oh, yeah. Yeah, dèanamh ceathramhan. 'S bha iad math uaireannan, bha iad math, 's bha iad agad a dhèanamh math, mar a thuirt. Ach bha iad eagalach cruaidh. Ah, thuirt thu sin, bha iad cruaidh. Bha iad eagalach. Yeah, chan eil fhios gu bheil. Bha iad sin. Bhiodh iad neònach, bhiodh iad a' dèanamh an-dràsta. Bhiodh. Ach, bhiodh sin math. Bha mi a' feuchainn, well, bha ise ris a' Vicks. Bha. Oh my goodness, am Vicks math. Bha ise ris fhathast, an uair a rinn i, o chionn turas mhòr nach do rinn i Vicks, bha i Oscar Watson. Sure. Yeah. Is dè th' ann am Vicks? Vicks, aran coirce a chanadh iad, aran coirce. An sìon ann ach min choirce agus salann agus uisge. Okay. So, gu dèanamh mar, cas mar a tha na oatcakes, ach chan eil sìon saill ann, 's e cruaidh, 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 mar gum biodh, chan eil an duine agam a' càch air a shingles, so, shingles aig an taigh an-diugh. Ò, ach nì treasaig math, ach tha e math, math le ìm. Tha. Oh my goodness, tha. Is chan eil siùcar ann? Chan eil. Chan eil. No, no siùcar ann idir. Ach bhiodh iad math le cupa de thì. Bha, math le tì, 's ìm air. Ò, is toil leamsa Vicks. Oh my, it's a treat a th' ann am Vicks. Ach feumaidh tu, tha e eagalach duilich a dhèanamh, chionn nach eil duilich a chumail ri chèile. Gun flùr idir, ach dìreach a' mhin choirce. Oh, sure. Bidh e a' fàs a chèile. Bidh. Eagalach duilich a chumail ri chèile agus feumaidh tu bruich ann an fhiachan oven a bhith ga tuilleadh is teth. Feumaidh tu bruich ùine mhòr, mhòr. Like 300, no? Tha mi cinnteach. Yeah. Chan eil fhios agam, mise, an do rinn mi Vicks riamh. Treasaig is ris. Yeah. Slow oven. Sure. Agus ùine mhòr, gheibh e ùine mhòr às an oven. Agus an car tiormachadh a tha. An dèanamh. Ach toil leis a h-uile duine Vicks. Yeah. Oh my.